DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kumaon na ng puwerte ang oras, alas 12:12. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. DCGB Bareta alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sinugabos mga tukang hindi ng kabilugan kan mga baretang unya na pagkaga digdi sa radyo DCGB. Ako po, asan na magiging tagapagbareta kunya na pagkaudto, ako po si Renz Luna. Sa pamayo ka mga darakulang bareta sa lado lokal, Distriktong Border Control sa Albay, epektibo alas 12 ngunyan aldaw. Mass vaccination sites padagos na piguroso kan mga mapabakuna kontra sa COVID-19. Dugang na bakuna, pinagalaoman na maabot ngunya na semana sa Legazpi City. Sa lado nasyonal, health workers dapat awan ng prioridad sa bakuna. Mas maigpit na restriction ipapasunod na. Para ito sa ibang nasyon, wildfire sa Turkey mas nakakaapektar sa mga turista. Pinoy pole vaulter malaban sa final sa Tokyo Olympics dyan na hapon sa lado ng sports. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Epektibong ngunya na alas 12 ninudto mapautob nin mas striktong border control sa gabos na linderos kan probinsya kan Albay. Kaya nakapalaman sa pinirmahang Executive Order No. 25 Series of 2021 ni Albay Governor Al Francis Bichara kung saan para sa maghahali sa laog kan Bicol kay pon magpresentar ng travel pass hali sa indang provincial, city or municipal disaster risk reduction and management office kung 24 oras anan matin Rizal Bay. Alagod kung sobra sa 24 oras kay po na magpresentar ng negatibong resulta ni swab antigen sa live test. Para sa mga personang hali sa luwas kan rehiyon ng gabos na biyahero, kay banan mga authorized persons outside their residences o APOR, fully vaccinated o day pa nababakunahan ang kay po na magpresentar ng negatibong resulta ng RT-PCR test sa live vaccine antigen test hali sa akreditidong testing facilities kan Department of Health. Mientras ng mga drivers sa Syncruise na may mga darang essential goods, ang kay po naman na magpresentar ng negatibong resulta kan RT-PCR sa live antigen test epektibo sa Agosto 10, 2021. Ang mga madadakop na nagbayular sa nasabing kasuguan ang makampang sa magkakanigong penalidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Siring sa Piglalauman, kadakol naman ng mga residentes kan Albay ang nagpila sinagruso para makalaog sa nas Albay Astrodome tanganing makakuha nin sa indang ikaduwang dose din bakuna gamit ang Sinovac. Sinabi ni Ryan Altabano kan Provincial Health Office na kamawatan kang gobyerno provincial kan Albay na mas dakol ng mga Albayanos ang matudukan nin bakuna tanganing matawanan ng proteksyon kontra sa COVID-19. Idinadagpaman niya na punteriya kan Albay na makamtan ang herd immunity. Sa ibang nalado, sinabi ni Altabano na mahigpit nindang pinapasunod ang minimum health protocol sa luwas sa sinlaog kan Astrodome. Mientras tanto, paragusan sa indang pangaponan sa mga Albayanos na aprobitsaran ang libreng bakuna. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Tinawan ng asigurasyon ni Alcalde Noel Rosal kan Legazpi City ang publiko na da isa na
Kidit may relasyon sa pagbabakuna kontra sa COVID-19 sa rason. Nangunya na si Man ay naman in mga maabot na bakuna para sa primerong dose sa mga priority groups. Siyan sinabi na magtaud-taud sana ng pagkasabi sa indang mapaluwas naman ng abiso sa publiko. Sa ibong naladaw maabot na sa 218 mga senior citizen ang natudukan ng Johnson & Johnson vaccine mantangan ni kaduwang dose. Yan ay maabot naman sa 1,307. Baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Bukas na para sa gabos na Ligas Penyon, palit plastic bottle, program kan barangay, 36 Kapantawan, Legazpi City. Kailang kinumpirmar ni Kapitan Eric Sim Brizuela, kan nasabing barangay, kung saan kada plastic bottle pwedeng ibalyo ng shampoo, sabon, sardinas, meatloaf, asin iba pa. Kamawatan ka nasabing programa na magkatipunin mga plastic bottles na gagamitin sa paggibo ng floating garden, as in floating trash trap na ilalaag sa Tibo River. Paliwanag ni Brizuela mga katabangan floating trash trap na mapagulan ng pagbulos ng manlaylay ng mga basura halis sa Kapantawan asin sa mga kataraning na barangay pasiring sa Albay Gulf. Ang pagbaliyo kan mga plastic bottles asin mga goods mangyayari kada haldaw ng Sabado sa Legazpi City Public Market. Nag-alawm si Brizuela na sa siring na paagi mababawasan ang mga basura sa palibot kan syudad asin maprotektaran ang kapalibutan partikular na ang mga salog asin kadagatan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Apuera sa Islam Probinsya kan Katanduan sa Sinmasbate. Nasa 7,400 doses ng Moderna vaccine na distribuir sa mga munisipyo sa probinsya sa Bicol. Nagagamiton para sa trial run. Siguro ni sa Department of Health, Bicol Center for Health and Development kung saan ang syudad kan Legazpi iguaning 600 sa doses na naka-alokar para sa first and second dose. 600 doses man sa Ligao City, 600 doses man sa Tabaco City, 600 doses sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital, 1,600 doses sa probinsya kan Camarines Norte, 600 doses sa Naga City, 600 doses sa Iriga City, 600 doses sa Bicol Medical Center as in 1,600 doses sa probinsya kan Sorsogon. Ipiniliwanag ni Joanna Angela Prianes kan Department of Health Information Officer 1 na sa gigibuho na trial run may hiling kung kakayanon kan sistema ng kada lugar ang pag-handle, pag-distribuir, asin pag-administrar sa nasabing bakuna dahil sa frozen vaccine ni Arugan Gamalaya. Ang mga bakuna nakatalaan ay bakuna sa mga personang kaibahan sa A1, A2, asin A3 category group. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Dadarahunan kan Commission on Election ng COMELEC sa nagkapirang barangay sa siyudad kan Tabaco ang satellite registration. Sinabi ni Atty. Sunshine Olaguer, ang election officer kan Tabaco na magkakaigwa ng registration sa aga Petsa 4 sa barangay Kinastilyohan, Petsa 7 sa barangay Bungabong, Petsa 11 sa barangay Kumon, Petsa 13 sa Suwaigot, Petsa 18 sa barangay Oraso, sin Petsa 21 sa barangay Pawa. Paliwanag ni Olaguer na ang mga nasabing barangay na nakapag-complain na kan pinagahagad kan COMELEC na kaipuan mo nang makapagpalistan ni 50 personang muya nang magparehistro bago magpasiring duman ang mga taga-COMELEC para magparehistro. Pinag-abisoan ni Olaguer ang mga maparehistro na magdara ng magkakanigong dokumentos arukan birth certificate ang kaso kaipuan. Mientras na nasabing lakdang parte kamang giraray kan sedang kampanya na mapalangkaw ang numero kan mga registered voters para sa 2022 election. Ang COMELEC registration madurar hanggang sa Setyembre 30, 2021. Kung kaya nangapodan siya sa mga tabakenyos na magparehistro na sa indang opisina bago ang pinagtalaan na petsa. Dakula na nagigintabang kan isumbong hotline sa pagkakaresto kan mga personang akusado sa mga krimen sa palibot. Patunay kayo ng pagkakaresto sa 28 anyos na lalaki na kampang sa kasong panlulupig sa iyang tugang na menor de edad. Sigun sa pinaluwas na report kan Albay Police Provincial Office dahil sa itinaong impormasyon kan mga personang nakahiling sa akusado sa paagi kan isumbong hotline. Nadako pan persona na may kasong qualified rape o pagbayular sa Article 266-B kan revised Penal Code asin may eksistidong warrant of arrest sa pinaluwas kan RTC 1 Legazpi City kan Hulyo 23, 2021 sa Barangay Rawis, Legazpi City. Ang arestado ang persona responsable sa pangre-rape sa iyang sadiring tugang na menor de edad. Mamaga kan
Marso 21, 2021. Kan magulyan sospechado na nasa impluensya nin alak asin tinutukan ng biktima ng kutsilyo sa payo. Asin pigtakot na dai magribukon kaya naisa katuparan ang nasabing krimen. Makalisang krimen kusog buot na nag-report ang biktima sa Legazpi City Police Station asin tulos mainaksyonan ka nasabing hepatura. Sa gunyan, pinag-iinganyar ni Legazpi City Police Station si Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Rodelon Pitita, asin Police Colonel Attorney Arnold Santiago, ang Provincial Director kan Albay PPO sa publiko na padagos sa magtaong impormasyon asin makipag-cooperar sa hepatura kan mga pulis para magkadarakop na ang mga personang may kaso asin mapanimbag ini. Yan ang mga balita sa Lado Lokal, masunod sa Lado Nasyonal. Pagkatapos kayo. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, kapalibutan ta at tamanong ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Maraming mikrobyo sa lansangan. Kabilang dito ang mga itlog ng bulate na naninirahan sa bituka, nasanhi ng sakit ng tiyan, malnutrisyon, anemia, mababang IQ, at pagbaba ng resistensya. Para makaiwas sa komplikasyon na dala ng bulate, makiisa sa gaganaping libreng purga ngayong National Deworming Month. Libre, mabisa at ligtas para sa mga batang edad 1 to 18 years old, mga buntis at mga tao na naapektuhan ng mga sakit na ito. Magtanong sa inyong pinakamalapit na health center para malaman ang iba pang impormasyon ukol dito. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion on. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Kung kita may kalintura, abo, asin napapagal maghangos, mag-apod sa pinakaharaning health center, doktor o hospital para maabisuhan kita kung saan pwedeng magduman. Makakatabang ini para masiguro na tama ang abiso na may tatao sa satuya. Maituturo kita sa tamang health facility asin malilikayan ang makaulakit sa iba. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay. Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan!
Unilab yan. May anti-maga ang Scalan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Scalan. If symptoms persist, consult your doctor. Ordinaryong empleyado lang ako, pero sagot ng PhilHealth ang bahagi ng gastusin sa pagpapa-ospital ko. Self-employed? Walang problema dahil may PhilHealth coverage ako. Malayo man ang asawa ko sa Pinas, kampante pa rin ako dahil alaga ng PhilHealth ang buong pamilya namin. Panatag ang loob ko sa aking pagtanda. Check din ang PhilHealth coverage namin. Mga nasa pantawid pamilyang Pilipino program. Benepisyong PhilHealth. Alamin at gamitin ng tama. Bisitahin ang www.philhealth.gov.ph. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Skillet tastes better. Yes! May ipapa-smart padala si Mama. Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhay na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang consumer at negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang consumer at negosyo. Abangan. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay.
Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. DZGB Bareta alas 12. Paragos kita sa mga baretang unyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Tinawanin doon kan Department of Health or DOH na dapat pa man giraray na tawan ng prioridad ang healthcare workers may mga edad, lasin may mga comorbidity sa pagbakuna kontra sa COVID-19. Sigun kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, di maski pa binuksan ang pagbabakuna sa iba pang sektor. Sinabi niya ang tulong sektor po sa A1 sa Good Aid Rampi na vulnerable o nasa piligrong ma-hospital kapag tinamaan ng COVID-19. Pan nangyari ining namiligro na napano na o mapapano na ang mga ospital. Nakapag-rehistro kaswapo ng Department of Health o DOH ng 9,095 na bagong narahay sa nasyon sa COVID-19. 8,167 man ang bagong kaso, mantang 77 ang bagong nairehistrong nagadan. Sa ngunyan, 1,605,762 na ang kabilugan na kaso ng COVID-19 sa nasyon. 62,615 man ang aktibong kaso, mantang 1,515,054 ang kabilugan na recoveries. Suminakat naman sa 28,093 ang kabilugan na numero kan mga nagadan dahil sa COVID-19. Okupado na 50% na pasilidad para sa COVID-19 sa nasyon. Iglinaw man ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na may paglangkaw na sa healthcare utilization rate sa Metro Manila sa iba pang lugar sa nasyon. Dahilan kay nipipari kasana kan Department of Health ang pagdagdag din mga pasilidad para sa COVID-19. Kay bandig diyan 240 ICU beds sa mga ospital sa Metro Manila, kay ng Lung Center of the Philippines, East Avenue Medical Center, Quirino Memorial Medical Center as in National Center for Health or Mental Health. Apera pa ini sa nabuksan na sa Visayas na 314 na isolation beds, as in 210 na ICU beds, hiring man sa 190 na ICU beds, as in 306 na isolation beds sa Mindanao. Sa Luzon naman, nadugangan na nin 756 ang ICU beds capacity, mantang 332 ang isolation beds. Nagpo nang ipautob kan na iba pang mga kataning na probinsya kan Metro Manila ang mas maigpit na restriksyon susog sa General Community Quarantine o GCQ with heightened restriction. Sa parte kan Malolo sa Bulacan na tipo na nagkapirang lunadaan matapos ang paghigpit para hilingon kan mga pulis ang kanya-kanyang mga dokumento. Mantang sa Dasmariñas sa Cavite daw ang lugar na pinairarom sa lockdown dahil sa pagsikad kan aktibong kaso ng COVID-19. Sa Pampanga, pinautob na ang mas striktong regulasyon tanging maiwasan ang ulakit kan COVID-19 Delta variant. Pon kaswapo na Agosto 2 sa Agosto 15 kinakaipuan na kan mga individual na bago residentes kan probinsya na magpresentar ng negatibong RT-PCR as in antigen test result dahil man pigtutugotan ang pagkukonduktan ng mga kaugmahan sin pagtiripon. Sirig man ang pagluwas kan mga menor de edad as in mga senior citizen. Barata sa ibang nasyon, maabot sa sobra 1,000 na mga turista ang pinag-evacuar dahil sa padago sa pagrapado kan wildfire sa Turkey. Inilunad na sa bangka ang mga turista sa Bodrum para makaskas na mailigtas ang mga inay. Kung pa ka nakaagin si na maabot na sa sobra 8 katawan na gadan dahil sa wildfire, as day mababas ang gatas na wildfire ang narehistro sa Manavgat, Turkey. Bareta sa lado ng sports. Diretso na sa semifinals kan Tokyo Olympics ang Filipino boxer na si Carlo Paalam matapos ang 23 anyos na Bukidnon native. Dinaogan defending Olympic flyweight champion na si Shakobidin Zoirov kan Uzbekistan sa paagi kan split decision. 4-0 na score sa indang quarterfinal game sa Kokogikan Arena sa Tokyo. Dahil ang digdi siyerte sigurado na may mauulit na medalya ang boksingero. Sa naging laban nindan, naging agresibo si Paalam dahilan para masiguran ni kapat na medalya kan Pilipinas sa nagpapadago sa Tokyo Olympics 2020. Nagahagad din pa nga man si EJ Obiana bago man siya magtungtong sa final stage kan sa iyang kawat sa Tokyo Olympics. Siya malaban sa finals kan pole event or pole vault event. Diyan nabanggi asin naglalaom ng mga katapos asin makasabay sa podium asin madugangan ng medalya kan Pilipinas. Mga kalaban niya ang mga pinakamatibay na pole vaulters kan kinaban kung kaya nga po ng si Obiana
Naipangadji siya tanganing magtrayumpo sa kawat asin makataon nin medalya sa Pilipinas. Multifunctional radio for emergency ang pigpresentar sa merkado kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa kinaban. Ang device na hindi talagang kaipuan sa panahon ng emerhensya. Ini dahil primero sa roining radio para maging updated ka sa mga importanteng bareta maski daining kuryente. Ikaduwa, pwede mo ining gamiton para i-charge ang sa imong smartphone. Ang 2000 mAh battery sufisyente na para magdurar ni nagkapirang oras. Pwede man ining gamiton para magpadara ng SOS signal. Mentras na kung kaipuan ng ilaw, higuin ng 4 na LED reading light asin maliwanag na flashlight. May 4 na paagi para i-mantenir na fully charged ang gadget na ini. Pwede sa USB cable asin nagkapirang regular na batteries pasiring sa solar power asin hand crank. Iguanin 4,000 mAh battery na may durasyon in 24 oras sa flashlight mode asin sa good 12 oras na naka-on ang radyo. May external antenna ini asin motion sensor. Sa gadget na ini, preparado ka sa anuman na extreme situation. Istorya na iiba. Matindi ang mga kidnappers duman sa Nigeria dahil talagang wala sindang pigpipili na dukuton para ipatubos. Nagkasiribot ang mga otoridad matapos ang sarong insidente ng kidnapping duman. Ini dahil pati ang tagahatod sa nanin ransom para sa katanglingkasan kan mga bihag nindang estudyante iyon dinukot man lugod. Tagunyan padago sa negosasyon para sa pagpapalibre sa mga bihag alagad na dedepisilan ng mga otoridad na makahanap nin tagahatod ng ransom dahil sa takot na sinda mabiktima man ng kidnap for ransom. Flashback. Agosto 3 kan taon 1902 kaniproklamar ni Isabela de los Reyes ang pagmukna kan Iglesia Filipina Independiente o mas midbid bilang Aglipayan Church. Tarong Independent Christian Protestant Church sa Catholic tradition ang Supreme Bishop iyo si Father Gregorio Aglipay. Si Aglipay saron dating Roman Catholic priest pero sa na-excommunicar kan Vatican dahil sa inciting rebellion sa laog ng mga Pilipinong kapadian na nagtabang na ma-Philippinize ang mga parokya asin magmukna ng religious freedom sa nasyon durante kan panahon nin mga Kastila. Yan ang mga bareta. Sinurat dyan sa DZGB News Base. Pataramang-tabang News Director Rudin Peralta, siyempre News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sinong naging tagapagbareta ganyan na pagkaudto. Ako po sa Renz Luna. Maghali na magbuklat. Masunod ng programang Iskaramusa. Bas Angel Mustasa. Pagkatapos na nagkapira mga pakirumdom. Sa indong nadangog, ang mga dalakulang bareta, ngunyan na aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pampagana sa mag-asawa, pampatigas na pampalakas. Ito ang Mixen Capsule with Fulvic Minerals. Uminom ng Mixen Capsule, samahan pa ng Mixen Coffee. Bago ang game. Mas mabilis ang epekto at mas lalo kang tatagal sa labanan. Pampatigas na pampalakas. Mixen Capsule with Fulvic Minerals.
Energy Booster, the natural sex enhancer. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang